Сәлам кызлар һәм малайҙар. Хәйерле сәғәттә дуҫтар. Беҙҙең тапшырыуыбыҙҙы ашҡынып көтәһегеҙме? Ҡыҙыҡлы яңылыҡтар менән танышырға әҙерегеҙме? Улайһа, зәңгәр экрандар янына яҡыныраҡ килегеҙ. Тапшырыуыбыҙҙы башлайбыҙ. Бөгөн һеҙҙе Юлия Хамитова һәм Бахтияр Мансуров ихлас сәләмләйбеҙ. Тапшырыуыбыҙҙы мега яңылыҡ менән башлайбыҙ. Ниндәй яңылыҡ? Бик шәп яңылык. Беҙҙең ҡалабыҙҙа беренсе тапҡыр техник ижады буйынса фестиваль үтте. Унда кемдәр ҡатнашты икән? Иң шәп, Иң бәләкәс. балалар баҡсаһына йөрөүсе беҙҙең кескәй дуҫтарыбыҙ. Видео яҙманы ҡарайбыҙ. Үҙенсәлекле, ҡыҙыҡ мауыҡтырғыс фестивалдә бөтәһе 12 команда ҡатнашты. Бәләкәстәр тәүҙә үҙҙәре менән таныштырып үтте. Унан һуң йәштәре буйынса 3 төркөмгә бүленеп, дәртләнеп эшкә тотондолар. Меня зовут Айгиза, а тебя как зовут? Дима. Со скольки лет ты собираешь конструктор? Когда ушло 2 лета, я уже начал собирать. Что ты сегодня делаешь? Жирафа. Потом сделала собачку с кормушкой. Енесі ештен конструктор ешлей башланы. Турдаштан я башлаем. Я сегодня делал Зауралье будущего. Син қасан конструктор еге башланы? Мен 4 yaşında конструктор еге башланы. А син бүгін неме эшләнең? Бүгін мен яңғыру машина эшләнем и такси. А что ты сегодня делала? Я выступала, собирала Дипломом награждается детский сад «Аркаим», победитель номинации «Запустить творческий настрой». Ну, Зауралье. Иң кескәй бәләкәстәр бирелгән һүрәт буйынса конструктор йыйҙы. Икенсе төркөмдә ҡатнашыусылар төрлө машинала эшләне. Төҙөлөш менән мауығыусы малай һәм ҡыҙҙар ысын архитектор кеүек бейек һәм күркәм биналар, йорттар уйлап сығарҙы. Фестиваль тураһында һөйләп китегеҙ. Ярай. Был фестиваль беҙҙең ҡалала беренсе тапҡыр бара. Ул технический творчествоға арналған. Беҙҙең балалар баҡсаларында технический творчество әүҙем эш алып барыла. Мына һинең күреүеңсә, бында ташланған нәмәләрҙән дә балалар матур итеп төрлө техникалар эшләйҙәр, материалдар эшләйҙәр. Шулай уҡ ашамалар ҡулланырға мөмкин, ҡағыҙҙан эшләргә мөмкин. Мына күрәһең бит инде бында ниндәй матур нәмәләр эшләгән беҙҙең балалар баҡсаһының балалары. Был фестивальдә ҡатнашыусы бәләкәстәрҙең эше төрлө бүләктәр, маҡтау ҡағыҙҙары менән баһаланды. Бындай ҙур сараларға тағы ла дәртләнеп үҫеү өсөн яңы мөмкинлектәр бирҙе. Һеҙҙең менән булды Айгиза Кужина. Һау булаһығыҙ. Афарин Айгиза, беренсе эфирың менән ҡотлайбыҙ. Был беҙҙең иң бәләкәс хәбәрсебеҙҙең беренсе яҙмаһы булды. Айгиза, һиңә уңыштар теләп, яңы ҡыҙыҡлы яҙмалар көтәбеҙ. Ә беҙ тапшырыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Беҙҙе ҡыҙыҡлы һәм фәһемле яҙма көтә. Сиба интернат-гимназияның Кедең КВН командаһын бөгөн тотош республика белә. Үткән аҙналаулар Салауат ҡалаһына барып, тағы ла бер ҙур еңеү менән ҡайтты. Шаяндар һәм Отҡорҙар командаһында Илназ, Ғамир, Искәндәр, Денис, Заһир, Денислам, Салауат тигән бик шәп егеттәр бар. Улар был юлы лаһан атманы. Баласаҡтың хәүефһеҙ юлы тип аталған ярышта бик яҡшы сығыш яһанылар. Ә бына Шаяндарҙың капитаны Руслан Ғалиев Мәскәүгә КВН уйындарын ҡарарға саҡырыу алды. КВН команда тураһында тулыраҡ мәғлүмәтте беҙҙең тапшырыуыбыҙҙа күрерһегеҙ. Ә беҙ тапшырыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Беҙҙе киләһе яҙмаға әҙерлек бик ныҡ уйландырҙы. Һәм аптыратты. Һәм әлбиттә ҡыуандырҙы. Минең бәләкәс сеңлем Азалия изге Валентин байрамына үҙенсәлекле бүләк эшләүҙә ярҙам һорағайны. Был байрамға ниндәй бүләк эшләп була? Мин дә аптырайым. Беҙ Юлия менән бик ныҡ уйландык. Һәм бик үҙенсәлекле мауыҡтырғыс Бүләк эшләү ысулын таптыҡ. килә яҙманы ҡарайыҡ.
Республика кафеында үткәрелгән осталык дәресендә байрамга матур бүләктәр эшләү серләре менән таныштык. Осталык дәресе 2 бүлектән торды. Беренче бүлегендә ашнаксы балаларга эш урындарын күрәтеп, тәмлекәс эшләргә өйрәтте. Бұл осталык дәресе һәр якшәмбе үткәрелә. Унда балалар ихлас катнаша. Майдар һәм кызлар төрле тәмлекәстәр бешерә һәм уның өстен матур итеп язып бидәргә, буяулар белән эш итәргә өйрәнә. Балаларга осталык дәресендә төрле кызыклы уеннар үткәрелә. Мин бешергән пирожный байрамга бик яхшы бүләк булыр дип уйлыйм. Пирожныйыңды нимәнән эшләнең? Печенье, крем, бизель. Тәмлекәстәрне эшләп, бидә беткәндән һуң малайдар һәм кызлар дәртләнеп бүләк каптар эшләргә тотынды. Сагау, ямле интерьер, төрле төстәге матур һавыт-һаба, төсле кыстар, үзенчәлекле итеп оештырылган эш урыннары малайдар һәм кызларга бик тә охшаны. Үзләре бешергән тәмлекәстәр, тырышып эшләгән бүләк һавытлары һәм әлбиттә яхшы кәеф осталык дәресенең иң шәп һөдемтәһе булды. Бик тәмле. Бик кызыклы осталык дәресе булды. Шулаймы, Бактияр? Әйе, Юлия, безнең дә бүләкләребез әзер тиһәк тә була. Достар, һез әзерләнергә онытмагыз. Безнең тапшыруыбызның төркемендә тулы осталык дәресен карап, матур бүләктәр эшләгез. Ә минем бүләгем әзер, байрамды көтәргә генә кала инде. Юлия, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Әлбиттә, Бактияр. Достар, исләһегезме? Без кидәткез бәйгеһе игълан иткәйнек. Һәм кызлар һәм малайдар бу бәйгедә ихлас катнашып безне куандырдылар. Һәм ниһаять, еңүчеләр билдәләнде. Язманы карап үтәйек. Бөтәгезгә сәлам. Мин Махмутов Руслан, туган илем Башкортстан, яшәгән калам Сибай, яхшы кешеләргә ул бай. Матур Башкорт лицейында 3нче Б классында белем алам тырышып, һынауҙарҙа ярышып, өйөбөҙҙөң яме булып, һеңлем Муса Алтынай, әлегә ул тик илай. Уға 2 йәш тә 2 ай. Әсәйем Гөлназ була, атайым Рафаэль. Татыу ғаилә булып, без йәшәйбез йылда йыл. Ә хәзер тиҙәйткестәр ятлайым. Мейес башында 5 бесәй, 5 бесәйҙең 5 башы, 5 бесәйҙең 5 башында төшмәһен мейес ташы. У Саши в кашу сыворотка из-под простокваши. Тарбары, сабарская, старая, не старая, новая, не старая, старая санта. Афарин, достарыбыз, еңүселәргә бүләккә ошондай билеттәр бирелә. Үзенчәлекле, мауктыргыз, тере тропиктар күргәзмәһенә. Тарих һәм туган якты өйрәнү музейында ошо көндәрдә бик кызыклы күргәзмә эшләй. Бында Ер шарының 5 континентынан һирәк осрый торган экзотик йәнлектәр килгән. Нил крокодилы, йыландар, Австралия еноты, ташбака, кош ашай торган үрмәксе, көтәрткәндәр, маймылдар һәм бәләкәй генә йомшак кына шиншилла бар. Тере күргәзмә 19 февральгә тиклем эшләй. Килегез, күрегез, ситтә торып калмагыз. Күргәзмә бик шәп булды. Тап шулай. Дуттар, безнең тагы шәп яңалыгыбыз бар. Яңы бәйге игълан итәбез. Бәйгенең тулы шартлары менән безнең төркемдә таныша аласыз. Әүдем катнашыгыз. Бүләктәр алыгыз. Һеҙгә уңыштар теләйбез. Күңелле, сагы эфиребезне ситтә торып калмагыз. Безне ҡарарға онотмағыҙ. Киләһе сышҡанға тиклем һау булығыҙ!